umwami amuhagutse kandi naho yaba yarakoze icyaha azaba abibabariwe. Njagala owulirize bulungi olwo lunyiriri. Njagalira nnyo olunyiriri olwo. Mbese mulimwe hari urwaye. Ye mumwe mulimu omulwadde. N'abatumira abakuru b'itorero ayite abakadde b'ekkanisa bamusengere bamusiiza amavuta, bamusabire nga bamusiiza amafuta, ishengesho ryo kwizera, esaala ey'okukkiriza ezakiza omulwayi, egenda kuwonya oyo omulwadde. Umwami Imana amuhagurutse, kabaka w'abakabaka amusabye. naho yaba yaracumuye ate ne bw'aba nga yayonoona azaba agirwa imbabazi. agenda kuba ng'asonyiyiddwa. Sange Satani ebiseera ebisinga sitaani aduhambiraho indwara, atusibako obulwadde, aduhambiraho ibibazo, atusibako ebizibu. iyo afite icyo aturega, bw'aba alina ky'atuloopa, iyo afite icyo akurega, bw'aba alina ky'akuloopa, iyo wasenga bingana ne bw'osaba ebyenkana ki ntabwo bibasha kuva. tebisobola kuvaako. ariko mbononga icyo mukundira naye olwo olunyiriri kye ndwagalira, isezerano ry'imbabazi ririmo. ndagaano y'ekisa eri omwo. Bayibuli yavuze ngo bayibuli egambye naho yaba yaracumuye ne bw'aba yayonoona ubw'aya mavuta olwaga amafuta azaba agirwa imbabazi. agenda kuba ng'asonyiyiddwa. rero ndagusaba ngo wizere, nja nkusaba osobole okukkiriza. nawe waba hari icyo dayimoni zakurega, ne bw'oba ng'olina dayimoni kuri aya kizikulopa, mavuta tugiye kugusiga, olwaga amafuta ge tugenda okusiiga, icyo kirego kiraba kibaye expire. ekyo ekibakulopa kigenda kuba nga aho kigiddwawo. dayimoni yahagaraga korega haraba havuyeho. dayimoni wegenda okuyimirira wagenda kuba nga wavuddewo. wizere rero, okkirize bulungi, ntakireguregwa imbere y'Imana. kubanga tolina kibi ekyoloopeddwa mu maaso ga Katonda. tusabye uramugihawe, ekyo ky'osabye ojja kuba okiweereddwa. tusabye uramugihawe, ekyo ky'osaba ojja kuba okiweereddwa. uramugihawe. ogenda kuba wano ng'okiweereddwa. lwaki? ntakireguregwa tolina kye bakuloopa, kandi waje imbere ya so, ate wazze mu maaso ga kitaawe nga ye kitaffe fena, kandi ariwe omutunzi w'imbabazi, ate nga ye muggaga w'ekisa, ariwe watanze Yesu ku bwawe nange. nga ye yawaayo Yesu ku lulwo nange. nyambusizaako microphone eno. DJ yagenzeewa, amaloboozi gange gasaakadde. nshuti z'omusaraba rero, omukwano gw'omusalaba, sadijazabjemu DJ aliwa abiyingiremu. atayirayenje nagira ushaka ebinatuuka bulungi bwenjagala. ije nagira ushaka awo biri mu kujja, biri mu kujja. mbere Yesu amashimwe, mbeera Yesu engalo ez'amaanyi. ayo mavuta rero ago amafuta g'olaba agasanitayiza si sanitayiza, ayisize umuntu nagateeka muno bacyagiye cya kovidi, okuva luli ekiseera kya kovidi, kugira ngo njya gusiga nsobole okugakusiiga ntagutezeho nga si kukuteeko, ntarwara kovidi, nga
unarwara covid olwara covid taza kunyifasha ngo ninjye wayiguteye nekwasa nti nze nagikuleetedde niyo mpamvu nashyize muri kano gafu yensonga lwaki aya mavuta rero gana amafuta abahagarariye ijuru tutareba gaba gayimiridde ag'eggulu ge tutalaba aya gana amafuta rero tuyakoresha mu buryo bwinshi kati tugakozesa mu ngeri nyingi iyo mu byanditswe byera okuyitirwa mu byawandiikibwa ebitukuvu rimwe na rimwe erumu n'olumu unyuze muri yakobo okuyitira mu yakobo tuyakoresha dusengera abarwayi tugakozesa nga tusabira abalwadde iyo tugiye muri samweri tugenda mu samweri ayo niyo samweri yasutse kuri dawudi gano ge mafuta samweri ge yaliwa ku dawudi amwimikira ng'umwami ng'amufuula kabaka niyo twimika abashumba mu kazi bwe tuba tuyingiza abasumba mu n'aya dukoresha gano amafuta ge tukozesera uhagaze mu byanditswe nga byera tuyimiridde mu byawandiikibwa ebitukuvu iyo tugiye muri saya bwe tugenda mu isaaya saa 10:27 Yesaya 10:27 kongera kuyasiga bafite ibibazo tuddamu nate okugasiiga abo balina ebizibu sabira omulongo somera olunyiriro mukwano saa 10:27 Yesaya 10:27 erava cyane yanguwa mangu myana karindwi 27 yego uwo munsi microphone yegere anegezewa agira umufasha makumyabiri na karindwi yego uwo munsi umutwaro uwo munsi bazaguhekenyesha kasome neza yego uwo munsi umutwaro bazaguhekeshaga uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu yego kandi uzakurwa no ku buretwa mbega yego gerageza amaso ameze uzakurwa ku bitugu kandi uzakurwa no ku buretwa bagushyizeho yego uburetwa buzamarwa no gusigwa nawe niwo mufasha uwo munsi umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu yego kandi uzakurwa no ku buretwa bagushyizeho yego uburetwa buzamarwaho no gusigwa buzamarwaho n'iki ugenda kuri mayibabona cyane n'iki no gusigwa impamvu tugiye kubasiga yensonga tugenda basiiga amafuta kugira ngo uburetwa imbaraga z'umwijima zabashyizeho kwegamba amaanyi g'ekizikisa emitwaro babikoreje emigugu gye babeetisa y'indwara egy'endwadde igiye kumarwaho no gusigwa egenda kumalibwawo na kusiigibwa mu izina rya Yesu mu linnya erya Yesu cyawe gusaba ni ekyo kyenkusaba kiri kimu kyokka kuba wizeye okubeera oyo akkiriza baliza murizeye bulizo yakuliranye okkiriza urizeye okkiriza urizeye okkiriza icyo nicyo usabwa ekyo kyosabibwa kimu kyokka wizeye okukkiriza nta kindi tewali kirala tewali kirala n'ukwizera kukkiriza nongeye kubasaba ibiganza byanyu bashyiramo amavuta kati ngenda basaba ebibatu byamwe nga amateeka mugana amafuta uravuga ute mu ntoki zawe ogateeke mu bibatu byo
wisige ku ruhande ogesige ku maaso go kandi ababana basige nawe walala awalumizibwa osigewo hanyuma dusenge oluvannyuma tusabe niba ari ahantu hisherere bwe waba nga wali awantu aweekwese bisohokeho gato umwijima gendako katono mu nzikiza usige osiigewo gacyana dusenge okomewo wano tusabe tega ibiganza byawe teekawo ebibatu byo data wo mu ijuru mwiza kitange w'omugolo mulungi uzamenya amavuta imbere y'amaso yawe nyambusa amafuta mu maaso go mpagaze mu ijambo ryawe ngayimiridde mu kigambo kyo reka buri umunyasizi leka buli omu gwe ngasiize agirwe imbabazi imbere y'amaso yawe aweebwe ekisa mu maaso go mu izina rya yesu mu linnya erya yesu reka buri umunyasizi leka buli omu gwe ngasiize abasigiwe kuba umutsinzi abeere ng'asiigiddwa okubeera omuwanguzi no kurushaho n'okusingawo mu mbaraga za Mwuka Wera mbaanya gw'omwoyo mutukuvu mu izina rya yesu mu linnya erya yesu Mwuka Wera omwoyo mutukuvu nta wundi wamfasha ibyo uretse wowe tewali asobola okunyamba okujjako gwe muhaye ikaze rero okuwadde ekitiibwa kabaka kugira ngo mbaye amavuta amafuta gano eko ijambo rya data rihabwe icyubahiro leka ekigambo kya kitange kiweebwe ekitiibwa iherekerwa n'ibimenyetso n'ibitangaza nga birabikibwa ebyamagero bijyana naryo bijyana naryo tambule nago bijyana naryo ligende nago bijyana naryo litambule nago ndetse bijyana n'ijambo litwalibwe ekigambo mu izina rya yesu mu linnya erya yesu reka imbabazi zawe leka ekisa kyo reka amaraso yawe leka omusaayi gwo atwikire ubwoko bwawe gabike ezadde lyo babuza utagira akagezi batwikire banaagenda wonawona nga babike batacumaze manuke kurwana intambara zabo leka omusaayi gwo gukkirire kugira ngo buri umwe wese avaha ariwe neza buli omu ave wano buri ng'akolerwa wese avaha atabawe buli omu ave wano buri ng'ayambiddwa wese avahawe ibindi byiringiro buli bishya omu ave wano ng'aweereddwa essuula empya buri wese avaha ahinduwe amateka buli omu yenna ave wano ng'akyusibwa mu ebyafaayo izina rya yesu mu linnya erya yesu amina amen bw'ikiganza cyawe teekako ekibatu kyo tega ikiganza cyawe teekako ekibatu kyo tega ikiganza cyawe ekibatu kyo yamugute mu biganza byawe ng'akolebwa byawe yamugute mu biganza byawe usijya ububabara osiiga obwolumiziddwa usijya urwaye osiiga obwolwadde usijya urwaye osiige wonna wolwadde kandi mugarukira hano okubewo wano tusabe garukira hano dusenge okubewo wano tusabe garukira hano dusenge okubewo wano tusabe uze dusenge ojje tusabe uze dusenge ojje wano tusabe bashyira amavuta kugira bake uze dusenge ojje wano tusabe maze kwisiga ayo mavuta omala okwesiiga ago amafuta uze dusenge ojje tusabe
umaze kwisiga ayo mavuta nomara kwisiga aga amavuta ugaruke hano dusenge okomeyo wano tusabe garuke hano dusenge okomeyo wano tusabe umaze kwisiga ayo mavuta nomara kwisiga aga amavuta garuke hano dusenge okomeyo wano tusabe izina rya Yesu rinye rya Yesu hari imbabazi uri bugirire waliwo ekisa ky'ogenda hari imbabazi uri bwakire waliwo ekisa ky'ogenda okwaniriza hari imbabazi uri bwakire waliwo ekisa ky'ogenda okwaniriza izina rya Yesu rinye rya Yesu izina rya Yesu rinye rya Yesu hari imbabazi ugomba waliwo kwakira ekisa ky'olina okwaniriza hari imbaraga ibiri inyuma y'ijambo ry'Imana kubisohoza waliwo amaanyi agali mabega w'ekigambo kye okugatuukiriza hari imbaraga iri inyuma y'ijambo kubisohoza waliwo amaanyi agali mabega w'ekigambo okubituukiriza imbaraga ya Mwuka Wera amaanyi ag'omwoyo omutukuvu iri inyuma y'ijambo ry'Imana kubisohoza eri mabega w'ekigambo kya Katonda okubituukiriza icyacu ni ukurihagaramo ekyaffe kuliyimiriramu kubisohoza ni akazi ka Mwuka Wera okutuukiriza mulimu gwa mwoyo mutukuvu yabuke mugaruke hano dusenge naawe komawo wano tusabe mugaruke hano dusenge kale mukomeyo wano tusabe abamaze kwisiga amavuta abamaze dde okwesiga aga amafuta mugaruke hano dusenge komeyo wano tusabe abamaze kwisiga amavuta abamaze okwesiga aga amafuta mugaruke hano dusenge komeyo wano tusabe